Dati uncle ni atin ni anta adalom gat ana. At palaod. Nagpalaod apay. Ada ka na abay dito bu kuya. Ya bitubo ka na. Ya bitubo. Ay, ikatin niya ata? Ay. Ikatin na saksakan ng arudan. Ah, inikad ako na ang saksakan na Ay, ibidyo man ko nante. Ay, nakadalam na ako na naman. Kasta tayo. Adalamon. Basiklangan. Madalan ko ulit balay min. Di may video po na antika road. Pabuyakan na kano. Ilang. Pasakan eh. Nakamajay lang. Nakakita. Ako, nagpasamot. Ayan. Lagi. Lagi. Lagi, adalang. Lagi. Ala. Mapasak samot. Ala, pasiklangan ni. Gaya man ni. Iyuli na matabalayon. Ugoy. Ugoy. Lagi. Lagi, adalang. Ala. Ala, malumusak at samot na. Tom-pao juga kay kayon. Tom-pao da juga kayon. Pasin.